Eh, apwoyo wa. Eh, jal ico neni? Oo, moya. Eh. Apwoyo winyo dwoni. Apwoyo matek. Eh. Kunu ico? Kany aco en. Iyo. Pud obino ka neno gin me timme. Eh. Eh. An anen ni koyo jal ma wuo kubi wun kede wok bota. Eh. Eh, ci otitta ngo ma wuo wun wuloko. Ci kodi obino onianga ngo ma wun wuloko ci dong omiya cim. Ni dong wanywake wek waniangi. Yeah. Co bwana atamo ni myero apwo cwec me co kedwu. Gin ma otimme, atamo ni kubbe ma in ititta okubbe maber. Won kom adek meno owinyo ki yite, ki i yo ngeye en okoko cim ki kancila abic ma gin obedo i pwom acel. Ci aneno cim obedo awira i kingi, an mene atye ka winyo ki i background mene gin tye ka lok. Lok ducu ma kiloko i kunnu pe kitimo gin i koma-ni, an bene atye ka winyo. Dong kitweno loki, dong jo mukene obedo amino tam ni aa myero polic dong omako. Co gin ma polic maka ni mano binone i kacokke madiki-ni myero an pe abin. Kong polic omaka paka wang ma kacokke okato yaka dong kigonya. Ci en won kom adek ma nongo wun wuniango en, en owaco ni gin mo ma kitimo i kom omoyo peke, omoyo gudok paco. Ci oci polic meno owaco ni en ma ebino i kacokke eno-nu, en pe ebino i lok mo, en ebino ka neno ka ce gero tye nyo bwura tye i kom ngat mo. Man lok oci polic eno. Ci gin ma gin otimo, gin okwanyo cim woko, ni mono wang ma preciden odok ki gulu yaka edwogi acim. Ci abedo ka tedo wiya awaco ni cim ma ikwanyo-ni plan ma yub ma wan watye iye-ni obedo yub ma nini? Ci omiyo wiya oringo tutwal nen calo ladwala mo nen calo tye ma tye ka waco ni nen calo lok ka wan ocito nen calo lokke pat ki lok pa gamente. Pien ka ipenyo wii iwaco ni wang ma president okato ya idwogi acim. An ma acito ka cokke i gulu-ni itamo ni lokke dok pat ki lok pa president? Ci omiyo lokko eno-nu ki gubona ma pe gin okwanyo cim mako ma kadi kubbe tye ni wanga president okato dong gin wek gin idwogi acim wa ceng adi wa ceng baraja nongo president dong odok me namba aryo an ka imiya cim an bene icito pud i gurup ni ce myero kikwany cim woko wek kubbe dong miyo kunu obed peke neno ma cim ma kome peke i koma neno dong abedo dong mot-ti. Ki gin iwaco ni meno gin cwinygi me cwer me lok kene giwaco ni an abedo aa ki i wol mura paric wol Agao district pingo an aloko kakanyu dong an abalo nying wol kone myero an ami dyang acel ki ciling dok me wilo kwer kongo ma romo cen alip 405. Ca awacci lok ni alip 400 nyo alip 500. Ca awacci lok kene-nu pe obitimme pien bal mo ma an atimo peke. En iwacci ni itimo bal. Ngat mucito i kacokke naka yang ci oto kacokke ni pingo an acito an keken pingo kinianga ma an rwomma mo peke-ni pingo an acito i kacokke ma kun an ape ki rwom mo-ni. Jo ma niang tye i agaba madwong ata pingo gin pe gucito i kacokke ma kilwonga ma an ticca pe-ni? Ce polle mere itye ka cano kit ma an atye kwede iye ni pingo an acito kacokke i rwom madit wa icaco. Ma nyutte ni lokwu nen calo pire pat. Ineno? Iromo lok an keken-ni. Ce polle itye ka cana mere iye, itye ka cano rwom aye. Ee. Ci omiyo odoko nyeko woko matek. Cab kaunti meno waco ni, Mano an ma acito i kacokke myero ago ripot botgi ni an amito cito i kacokke mo-ni. Ci awacce kanyo gire obedo bal. Kacokke gire ka ilwongo, pe angeyo ki dok kigamo ngec dok ki i cab kaunti nyo bot larac mo keken. Angeyo ni ngat ma amito cito i kacokke pien an aye pe alwongo kacokke enoni. Onongo kiwaco ni in ma ibino i kacokke-ni nong twero ki bot jo ma loyi. Kono an atimo man awoto mere calo kit ma wai bino i kacokke ka iwinyo cwiny me konyo dano. Ci an acito kunu macalo lakony aye mapat ki lok mo. Ci kono lok mutimme eno, ci aniang kobedi ni lawor labongo obedo mere ki ngec. Ci lok eno ki wun cito i kacokke kobedi, ki wun discussion. Ok, an lapeny an moni tye, in itye agonya me tingo gudo? An pe atye agonya tinni pien gubu peke, ciling mo onongo atye kwede me transport-ti en ojony pire gini an amiyo ci dong gubu mo keken dong wek nongo abin kwede gulu dong peke. Cim ma meno kikwanyo. Mapat ki lok ego-ni me transport kono ki lok acim-mi. Itye ki kare me miti me bino weng. An kong mito nywak tamme kobedi. Pien gin mo ma gengi bino gudo peke. Eno obedo bura ma joni gitye ka burone wek lok mukene pe okati. Lok eno oa ki bot owiny dolo. Lok eno oa ki bot owiny dolo ma gin macalo gin pe medde ki dong LC5 ma tye ka cungo kobedo cani. Joni tye ka wilo ka cungogi. Ma in pe omyero gin mo ka ni tye ni a pien gamo cim pa anyira acel atemo pe yengo lanino ca lworo mo obed pe ka kitye konyo coli nongo tye konyo coli transport wumine ka me bino ni lok tye bot lutela madongo malo pien waneno ni obedo ni ka wacako ni wacit OC ma kicwalo kenyo ni DPC aye ocwalo. Ee, an aniang ka malo, awinyo ki giloko ya. Ee, ni iwinyo ka giloko. An awinyo, an abedo i ngete cok, awinyo mo ngweno DPC ocwale an dong pe aromo bino, in OC me wol, in icito itene i acokke enunu. An awinyo lok weng kit ma giloko kwede. Ya. So lok eno-ni gubedo caa-ni, macalo in dano me awaco bot ni, ni pe okat ki lokke ka mo, wan obirwatte gutema, temo bigoyo cim kunnu. Cim ni myero gidwok-ko. En ma wan obedo ni wabino pien ni wamito kitimmi, pien ka gibedo ki president ma dano mo mupime. Ee, jo okene ma pe opime-ni gibedo i bolo ki piny, jo okene ma opime-ni gibedo i bolo bot president. So, pe ilwor gin mo ka ni tye ma oketo cene nyo iyero mutoka ci ibino io ka mo keken igoyo cim ci gimini cene ki ka ma in itye iye ci in ibino kulu. Nongo pe iringo aringa ba, pe ibed ki lworo mo keken. Ber pa in me bino kany-ni mukene ibitito kom lok mukene-ni bot ladit-ti in ikomi. Pien level ma dong gubedo ocito malo ni lok dano obedo ka atiyo ki leb moni ni kita ladite tye akubbe kede in aka alwonga ladite nongo kede ki ngo lok dong oo bot president pe omyero aboli ba awobe waloko lok eno matek ma security meeting en aye waloko lok eno kedgi. Wange ka ingeyo ka ineno nyeri moni mubedo poko cene ki nwoya. Angeyo jalo, angeyo jalo do, aneno jalo. Eh. Eh, eno ni intelligent mo marac mada. Tye i kinwa, kinwa ki kai ma megwa. So lok mo keken ma tye atir. Ki dong nyeri eno pi bot gilwongo ni ting tidi, ting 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 ting. Inge ngat ma waco wa nyer macek ma iye odeng ma wiye tye olil ca weng ki gin moni. Oo jal angeyo angeyo. Eno ni weng intelligent pa Museveni. Lawu maca lawu maca ni weng gitye dwoko ngo ma tye time weng joni eno gin ma weng ma kikelo gin moni they are intelligent ma pe iluwo gin mo. So lok obedo dong oo bot ladite lok oo bot pele jami mukene weng tye timone. Accordingly kita lok man obed kwede. An aneno ni an aneno ni lok ket pwod lok an aneno ni lok an awaco lok mo mapol pe an awinyo kit ma wun wutye ka lok kwede so gin ma tye en gin ma kubbe nongo pire tek ki nen cim ma tye ni woto kubbe dong gin tye kit an atye labubanyi an dong awot calo gin awang oto dong kumeno so gin ma tye Kite waco ni lok dong tye bot ladit-ti, tye bot otema gwanyi. Lok ma tye ka timme, lok ma tye eno. An bene atito ki i acokke, awacci lok-ki, jo-ni ocito wa i State House bot Museveni ma gurup eni-ni me konyo Acholi-ni, ladit lobo tye ki ngec ma pe lok-ki ocakke kwede ki gudo kany. Kare ma gin otum ki kunnu, ya gin dong giwaco ki ode ni, 'Wun wucito wurweo Acholi woko weng, wek wun wubed piny. Wek wun wucak konyo kit me Acholi, me gwoko ngom pa Acholi ki dyang pa Acholi. Ma lok-ki pe i wi mung. Ci gin ma gin ogonya, gin owaco ni, Lok eni-ni pe gitim gin mo i koma, jo ma cung i kora gin gitye ka niang ni jo madongo ma loyogi, ci gin mo ma myero itim i koma pe. Man gin ma en won kom atika owaco bot lwak. Ni en gin niango ni jo madongo ma cung i koma tye ma loyogi. Ci gin mo ma giromo timo i kom ango opeke? Awacci, Lawor gin onongo giwaco, onongo gimito en won kom ateke guting cime eno ki cinge gubin kwede. Onongo gimito ni en kikome obin ki cime eno-ni. Ci otiyo miting onongo me kwanyo dyangine dong balo kong mwaka dong giwaco ni tye ni Ni mano an amiyi dyang acel me tedo lwak dyang kulu. Amiyo mere jac ojony pyer kit me woro iye, amiyo mere alip pyera gini keken ya, alip pyeraryo keken mere mi wek gin obil icwade iye. Ma a mere cwinya. Obonyo mere en ki lworo ni odonyo wa i kome woko ducu. Kobedo ki odiko ni an aniang ni dok ecito bot obonyo ni obonyo myero kubino i kacokke mo ma gibilwongo ka pe obonyo obino ci kimako i polic kacokke ne tye i ceng abic diki ne kimako obonyo ci obonyo owaco ci en eye obonyo owaco ni en eye me cito wa lujira i buc en pe weko i kacokke matwal. En pe weko cokke. Neno, kimol bot bonyo kobedi. Eh, kimol bot bonyo kobedi. Co bonyo kobedi cani. Aneno, aneno mako aduku, nen calo cito ka lokone ka nywagi bot dano mo. Ci co bidwogo mere koni ni. Okay. Eh, Ka odugu, eh, ka odugu, ka odugu, ka oye ci ongwec ki pikipiki ma mege ni. eh. Cime peko tye iye pe donyo. Atye temo cimo bonyo kit mo Cim keken pe majal donyo. neno cam warwako i gulu meno cim majal i wiye nywenne o wiye nywenne o ya. Ki ka onongo ni dong nongo pe nongo dong ka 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 nyeri eno pe oye wote ce en kene cime ka dong pe pe gin mo lek iwot kwede nyo lek cim ngat mo iwot kwede. Eh. Eh, meno onongo tam me aryo ma akati kwede. Eh. Eh, dok anyira onongo oye wote, onongo wot wunu Nyut kwede. ka cuku kwede tye ca adi? Obedo ni wabino woti i ot yat adiki, ento pud pe atye nenogi. Eh. Eh, jo okene pud pe atye nenogi. Pud agoni cim wek ingo, ah, jo okene gubibino i piny. Ce dong iniangogi? So ka gubino i piny, dong waniange weng ki lok eno-ni, jo okene obicito eh, okidi. Eh. Gibuto abuta kunnu. Eh, jo ka bicito ki gibuto abuta kunnu. Ok. Ma nyuto ke Eh. ke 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 opimme ko bedo ya dong obedo piny ko. Eh, ya dong obedo piny. Iyo, atamo ni ke ca ma dong opimme otum ma dong obedo piny-nyi ci dong a in igo ripot bot nga? Bot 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 lwak. Bot won kom. Eh, bot won Agoyo kom. cim, agoyo. Eh, in dong iniang won kom ngo mutimme ki kit ma titi-ni lok ma tye obed kumannu. Eh. Mm. Ayelo pe. An Dong, apwoyo matek. co namba na, namba na icoyo acoya, Ah. kede in dok i cim. Mege dong tye i cim ya, tye i cim. Tye Ah, cim maber, in cim ma can ma gin okwanyo ni, ah, battery ni dong oto woko, cim pe tye ka tic. Oh. Eh, dok me namba aryo pe kingeyo ni eni ya nga. Eh, pe kingeyo. Gin, gin ka, ka, ka nyero en oye, ko bed piny oloko ne nyero. Ka nyero oye, wot, ci wuwot wun keken. Eh. Eh, pien dano weng tye ka cito i district mukene, lawor wa calo ceng dano mogo pyeraryo, ka calo gine bede ma wa a ki iye lobo mere, dano pyeraryo ma kitye ka kwanyogi, Lagwok. eh, gin dano pyerabicel, eh, Eh. almost dano miya aryo ma watye ka nenogi wek gubedi. District gitye ka yubone. Ma ngene ba ca. Lagut okwanyo dano adi? Dano pyeraryo. Iyo. Okiri, okiri dano pyerabicel. Ulu. Noya, noya dano pyerangwen. Amoro dano pyerabic. In total wumiyo dano 200. Wun ka dong nongo wubino i kenyo nongo wutye ka cwiny angagi mo myero wek inen kit me transport kwede wek wuo kwede. Ayelo pe. Wun wun myero gitye ka wuloko ci wu flashing an wek ago cing. En dong ke en oloko. Ma en onywako tam dong pire kene ci en dwok ki cim ba. Eh, ayelo pe. En dwok ki cim. Ayelo pe. Eh. Ok. Ago cim bot won kom gen niang kwena ma tye iye. Apwoyo, apwoyo, apwoyo. Apwoyo. Eh. Bed i taxi. Eh.